Anai mĭt wa ƀing gơyut, Čư̆ Prŏng lĕ tring mơkuih lŏn ia hăng 25 djuai ania hrŏm hơdip, amăng anŭn ană plơi djuai ƀu đơ set, hmâo 14.210 akŏ sang, hăng 66.094 čô mơnuih, pơkă 45,85 črăn tŭ, adoh mơnuih ta tring. Hơdôm thŭn rơgao, amăng tŭ đaŏ hăng tơlơi pơgru thâo mơ̆ng pô, alu hơdôm mơnuih ta thŭn, mơnuih hmâo kơtrư ang amăng tring, ƀuh pơteh bruă ngă amăng bruă čar pơblang, iâu pơtrut ană plơi ngă djơ̆ hơdră jơlan mơ̆ng Đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna, pơƀut kiăng rơđĭ tơnăm kơnăm, pơkŏ pơjing tơlơi hơgŭm pơgôp djuai ania, pơgôp črăn, pơkŏ pơjing kual ƀôn lan, rơjê kiăng rơđĭ. Met Rơčăm Bung, thŭn anai giăm 72 thŭn, ƀơi alŭ năm ƀôn Ƀut Čư̆ Prŏng, jing lĕ sa amăng tơm tha plơi, mơnuih hmâo ang kơtrưh ƀơi ƀôn Ƀut Čư̆ Prŏng. Ƀuh pơdah anih pơdưm mơ̆ng sa čô tha plơi, met nanao ngă pơgru nao hlâo amăng tơm ta bruă pơplŏng. Nanao pơtlep hrŏm hăng hơdră kơđi čar, črâo pliăng kơ ană plơi ngă djơ̆ kơjăp hơdră jơlan mơ̆ng Đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna. Črâo pliăng ană plơi hơdră mơneč pơwih ƀơ̆ng kiăng rơđĭ tơnăm kơnăm, iâu pơtrut ană plơi sĭ kơjăp mŭt tăm hơdôm ta bruă, hơdră iâu pơtrut, mơta bruă ta ană plơi gum gôp kŏ pơjing plơi pla phrâo, ƀôn prŏng bruă rơgơi. Hơdră iâu pơtrut pơplih tơlơi pơmĭn mơneč ngă amăng ană plơi djuai ania set, kiăng ƀrư̆ pơdưn đĭ pơtlaih rin đŏng kơjăp. Tañ hmar mŭt tăm pơsir hơdôm tơlơi pơrsua ala lŏn, pơjơ̆ pơsao amăng sang anŏ anih hơdip mơda. Črâo pơtrut ană plơi djă wai kơjăp tơlơi gum gôp ƀôn Ƀut, brĭ dlông pran jua thâo kơđiăng cách mạng, ƀu tŭ đaŏ ƀu hmư̆ tui tơlơi pơčut pơsur mơ̆ng mơnuih sat. Tŭ krong hmâo ƀuh, pơkơđi mơnuih ngă soh tlĕ hơđong kơjăp rơnang mơak kơđi čar, rơnang mơak ta lŏn čar ƀơi ƀôn lan. Hăng anih pơdưm lĕ mơnuih hmâo ang kơtrưh, hơdôm thŭn rơgao kâo sĭt nik iâu pơtrut ană plơi, kiăng rơđĭ tơnăm kơnăm hrup pla wer nao kơphê tiu, ngă pơjing pơdai, kiăng ană plơi hmâo triam ƀơ̆ng, triam djă pioh, sang anŏ trep đaŏ hiam mơak lăm rơmơn kơnơ̆ng rin. Nanao gum gôp plơi pla, iâu pơtrut ană plơi ƀu pơsua ala lŏn, pơjơ̆ pơsao, dăp triam, ngă pơrơnang mơak khul tơpul anih hơdip mơda. Yua tơlơi gum čroh sĭ kơjăp mơ̆ng pô hơjăn met Rơčăm Bung hăng hơdră kơđi čar thŭn ră anai, anih hơdip mơda mrô 6, hmâo tơlơi pơplih ayuh hơdip mơtah agih hiam. Abih bang ană plơi, brĭ dlông tơlơi thâo hluh, thâo kơđiăng, pơbrư̆ pơplih tơlơi pơmĭn mơneč ngă, mŭt tăm hơdôm ta bruă ngă ƀơi ƀôn lan. Hrŏm anŭn git gai pơplŏng mă bruă ngă pơjing, kiăng rơđĭ tơnăm kơnăm, djă wai hăng ƀuh pơdah hơdôm nua yôm gru hiam bruă rơgơi, hiam klă mơ̆ng djuai ania, lŏm lui hĭ hơdôm tơlơi phiăn ƀu đĭ kyar. Met Bung črâo pliăng kơ ƀing gơmơi hơdôm tơlơi klă hiam hơdip mơak, thâo khăp kiăng gum djru rê amăng tơlơi hơdip, ăt hrup hăng mă bruă ngă pơjing. Pơtô rơnŭk čơđai ƀu ngă soh tlĕ, gir kơtưn hrăm pơtăp mă bruă. Met Bung lĕ mơnuih klă, ƀing gơmơi tŭ đaŏ khăp kiăng biă. Met lĕ mơnuih ang kơtrưh gah djăp mơta, gum pơčrôh pơsir kơđi amăng plơi hăng hơdôm akŏ sang truh hmâo bruă hơget, gum pơčrôh bruă ngă amăng thôn hrup mĭn pơjing gong pơgiam tah agih hiam. Lĕ hrăm met ngă abih pran jua amăng hơdôm ta bruă hăng lĕ mơnuih hmâo ang kơtrưh. Met Rơčăm Bung kơnơ̆ng lĕ sa amăng rơnŭk hơdôm mơnuih ngă pơgru tha plơi, mơnuih hmâo ang kơtrưh ƀơi tring. Ră anai tring Čư̆ Prŏng hmâo 95 čô mơnuih hmâo ang kơtrưh amăng ană plơi djuai ania set. Gơñu lĕ hơdôm mơnuih hmâo ang kơtrưh prŏng amăng khul tơpul, yua tơlơi thâo hluh kiăng đĭ, thâo kơjăp hơdôm tơlơi phiăn, thâo pơwih ƀơ̆ng, thâo wai rơnăk, gum djru djŏp mơnuih tơm tiar. Yua anŭn tui hmâo ană plơi ruah, tơlơi pơhiăp bruă ngă mơ̆ng mơnuih hmâo ang kơtrưh pơtrut sĭ kơjăp truh hơdôm ană plơi, jing anih kơnang tŭ đaŏ amăng cấp ủy, chính quyền ƀôn lan. Yua anŭn kiăng ƀuh pơdah anih pơdưm, brĭ dlông tơlơi thâo hluh bruă ngă mơ̆ng tha plơi, mơnuih hmâo ang kơtrưh rĭm thôn tring Čư̆ Prŏng, pơkŏ hơdôm anih hrăm pơtăp, tơlơi thâo kơđi phiăn bruă tơhan rơnang mơak, pơdjăp tơlơi pơhing phrâo gah hơdră jơlan mơ̆ng Đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna. Tơlơi thâo pơsir kơđi črâo pliăng, iâu pơtrut ană plơi kơ mơnuih hmâo ang kơtrưh, hrăm hăng alum pơtrut, pơpŭ bơni tañ hmar, rơgao mơnŭn pơjing tơlơi pơtrut pioh mơnuih hmâo ang kơtrưh, gir kơtưn ngă giŏng anih pơdưm mơ̆ng pô hăng khul tơpul. Ră anai amăng tring tui hmâo 65 čô mơnuih hmâo ang kơtrưh amăng kual ană plơi djuai ania Set. Rĭm thŭn krong bruă Mặt trận Lŏn Ia Việt Nam ăt hrup hăng krong bruă ană plơi tring pơkŏ bưp pơpŭ bơni hơdôm mơnuih hmâo ang kơtrưh. Hră blan kơyâo hơdôm tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh ƀuh pơdah klă anih pơtưm amăng bruă ngă jrao blang, čô pơtrut ană plơi, biă lĕ ană plơi djuai ania Set ngă djơ̆ hơdôm hơdră jơlan mơ̆ng Đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna, biă lĕ hơđong kơjăp rơnang mơak kơđi čar, rơnang mơak ta lŏn čar. Thŭn 2023 hơdôm tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh amăng plơi djuai ania Set ƀơi tring Čư̆ Prŏng pơkŏ tui hmâo 256 tal jrao pơblang, gah hơdôm hơdră jơlan mơ̆ng Đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna. Hăng hmâo 17.898 tal cán bộ, đoàn viên, hội viên amăng hơdôm ană plơi mŭt tơm. Jrao blang ană plơi pơplih kơyâo pla triăm prong, čô pơtrut ană plơi si kơjăp mŭt tơm, pơkŏ pơjing pơpla phrâo. Gum pơčruh tui hmâo 830 klei prăk, hmâo 1.200 hrơi ngă bruă, pioh rơmet ageh jơlan plơi ƀut ƀat, rơmet hnoh pơđuh ia. Čô pơtrut ană plơi ngă pơjing đang hma, čoh mluh djah ƀơi hơdôm akŏ sang anŏ, pơkra sang juă tlê, sang mơnơi djơ̆ triă, ưng pơjeh pơngia yơi, phŭn hrĕ añŭ, pioh pla ƀơi hơdôm jơlan ƀăng ƀao. Pơkra gong pơgia amăng jơlan prŏng mrô 665. Biă đuaĭ wai rông ŭn rơmô mơnŭ bip ataih mơ̆ng sang dŏ. Amăng thŭn tring Čư̆ Prŏng tŭ mă hmâo 113 tal bruă pơrsua ala lŏn pơdjơ̆ pơsao amăng ană plơi. Amăng anŭn hơdôm tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh mŭt tơm pơsir kiăng tui tơpăn tơpăn tal bruă. Ƀuh rơđah lĕ mĕt Siu Čuăk ƀơi ƀao Thăng Hưng mŭt tơm pơsir kơđi 20 tal bruă pơdjơ̆ pơsao pơrsua ala lŏn. Mĕt Rơmah Ƀing ƀơi ƀao Ia Ƀuang mŭt tơm pơsir kơđi hmâo 17 tal bruă pơdjơ̆ pơsao pơrsua ala lŏn. Nao hrăm hăng anŭn hơdôm tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh sĭt kơjăp jrao blang čô pơtrut ană plơi djuai ania Set djă pioh ngă pơkra hơdôm anih pơgru hiam bruă rơgơi mơ̆ng djuai ania, biă lĕ ha rơnŭk čơđai. Lu tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh dŏ pơtô kơ ană tơčô gah hơdôm bruă ngă gru grua hrup, pơkra tơpai čeh, mơñam rê, mơñam bung bê, trah hrup, hăng ngă hơdôm triăm ƀơ̆ng tui gru grua. Kâo jrao blang ană plơi ngă djơ̆ hơdră kơđi phiăn mơ̆ng Đảng, chính sách kơđi phiăn mơ̆ng kơnuk kơna. Ƀuh ană plơi pơdjơ̆ pơsao, ƀing gơmơi jrao kơ alŭ pơsir kơđi, pơsir bruă ngă amăng thôn, plơi tơdah hmâo pơdjơ̆ pơsao mơtam, bruă hơget anŭn lĕ kiăng pơsir mơtam kiăng hluh rơđah. Amăng rơblen rơgao, ană plơi amăng plơi hơđong kơjăp, ƀu hmâo pơdjơ̆ pơsao, kơnơ̆ng plơi kơlah, tui hmâo gru hrup ngă pơjing pơtê dua bơyan, ƀing gơmơi pơtlep hrŏm hăng hơdôm thôn plơi, jrao blang hơdôm akŏ sang, hmâo hma ngă pơjing pơtê dua bơyan, ƀing gơmơi ƀuh đang ngă pơjing pơtê pơkă hmâo tơjuă dlông, ƀing gơmơi jrao blang ană plơi, pơtlep hrŏm hăng kơđông wai pơgiăng kual mơguai, kiăng djă pioh rơnang mơak, wai pơgiăng mơguai lŏn ia hơđong kơjăp. Ƀing gơmơi lŏm trut hơdôm tha plơi hrŏm hăng mặt trận, hơdôm khua tơpul cấp ủy chi bộ thôn plơi, pơkŏ pơjing hơdôm gru hrup ngă pơjing hrup hăng gru hrup, pơplih tơlơi pơmĭn mơneč ngă, ngă pơjing pơtăm pla wai rông, pơkŏ pơjing hơdôm đang hma pơtê, amăng anŭn hmâo anih pơtưm mơ̆ng tha plơi, ngă pơgru lĕ tha plơi Hliet, ƀơi plơi kơlah mơ̆ng tring hmâo ngă pơgru gru hrup, hmâo hlăm brô 10 hekta truh ră anai, tha plơi Hliet hrŏm hăng khua tơpul chi bộ djă pơtrut tui hmâo 100 hekta. Ană plơi ngă pơjing pơtê dua bơyan, ƀôdah tha plơi ƀơi plơi Ôngol, ƀôdah lĕ tha plơi plơi Krong, tha plơi plơi Pơlơm, lĕ hơdôm gru hrup, kiăng djă pơtrut ană plơi hrăm pơtăp, lŏm lui tơlơi phiăn pơđĭ kyar, djă pơtrut hơđong kơjăp rơnang mơak kơđi čar. Amra dưi pơkơjăp anih pơtưm tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh ƀing gơmơi lăng pơkă dlông. Anih phŭn kiăng pơkŏ pơjing djă pơtrut hơdră kơđi phiăn, hơdră jơlan chính sách mơ̆ng Đảng. Jing lĕ anih phŭn pioh djă pơtrut, ngă djơ̆ hơdôm gru hrup kiăng pơplih tơlơi pơmĭn amăng ană plơi djuai ania Set ƀơi anih. Jing lĕ anih pioh kiăng djă pơtrut, ană tơčô pơđĭ dlông tơlơi thâo hluh, pơkŏ pơjing tơlơi hơdip rơjem bruă rơgơi, tơlơi pơđao yom mơak ƀơi thôn plơi. Hăng hơdôm tơlơi gum pơčruh si kơjăp mơ̆ng hơdôm tha plơi mơnuih hmâo ang kơtrưh ƀơi kual ană plơi djuai ania Set, pơgop črăn ƀuh pơdah alŭ hơgŭm gôp djuai ania, hơđong kơjăp tơlơi tŭ đaŏ mơ̆ng ană plơi djuai ania Set, hăng tơlơi git gai mơ̆ng Đảng hăng kơnuk kơna. Hrăm pran jua pơkŏ pơjing ƀôn lan hrơi jê kiăt đĭ.